Ginsigurado ni Public Works and Highway Secretary Vince Adizon nga diri na kinahanglan mangutanghan gobyerno agud nga mabaton ang panginahanglanhan rehabilitasyon ha Maharlika Highway. Sumala kan Dizon, sakto iton panukalang budget para ha tuig 2026, lakip na ang mga natipid o savings iton ahensya han tuig 2025 agud nga matustusan iton proyekto. Dugang pa, diri na kinahanglanon pa nga dumepende o umutang ha mga foreign loans. Sa tingin ko, yung budget sa 26, yung budget next year, plus yung mga savings natin na nakuha noong 2025, tingin namin, hindi natin kailangan umutang para dito. Tingin namin, kaya na to ng locally funded funds. No? Bisan man kung waray pa insakto nga pagtansya kabugusan nga budget itong rehabilitasyon, ginalauman itong DPWH nga magkakaada na hinklaro nga cost estimate ha masunod nga semana. Giniklaro gihapon itong opisyala nga diri kabahin itong planuhan gobyerno ana pangutang tikang World Bank, Asian Development Bank o iba pa nga foreign lenders. Una-una wala pa kaming estimate. No? Siguro magkakaroon kami ng estimate maybe in the coming week. Magkaka-estimate na kami. Pero, may pondo naman eh. May pondo. Kailangan nga, sabi nga ni Presidente, may pondo naman eh. Kailangan nga gamitin ng tama yung pondo. Ganun nga kasimple yun. May pondo. We just have to use it the right way. Locally funded. Hindi tayo uutang sa foreign banks o hindi tayo uutang sa mga World Bank, mga ADB, mga ganun. Ani kapartito na ginapamahayag ni DPWH Secretary Vince Adizon. Ang Maharlika Highway inamo ang usaha pinakaimportante nga dalan ha nasod nga nagsisirbi nga sentro hiton commerce, transportasyon ngan koneksyon hiton mga probinsya ha Luzon, Visayas ngan Mindanao. Ginalauman naman nga matatapos itong rehabilitasyon ng Maharlika Highway antes matapos itong tuig 2027. Tika nga Bombo Radio Tacloban, inihi Bombo Sheila and so on. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo.